Hidam tang chitia chiklo ni phai krip clear ni dam construction private limited company under SOD scheme pen panongsi NU road mile sirkepen Chinthong Rongjangphong kacheleng kilometer thongke bakithom 5.7 atovar Carbon Thomas Council CM Dr Tuliram Ronghang arideng pen long e kisom padukpo Bangsolo ngaluhiaman pengpen kachetong dun Carbon Thomas Council CM Dr Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso MLA Rup Singh Teron EMD Uping Maslai MSc Avijit Kro PWD Board Chairman Nong Singh Tongbi Penchangno pinangan ki thekiding atum chetong dunti Lapen Amri Chinthong Duaramla Arat Akar Inaya Towar Carbon Thomas Council EMD Uping Maslai Lapen Carbon Thomas Council CM Dr Tuliram Ronghang phan kachepaduk dun pen kiwan pipon thegapot Amri Chinthong aratum alang niphan kurwang thu pajerpon La sinon bang kya kimilo nili pen daka na bang ke allotment pielo la pen kam tami alang ina chichak lo non la mars an ke petang dak po pen ke contractor ban chichak lo la pen review kan ke mission to har dam lo pula dak nili pen ke bang ada kan bang ke 5 kilometers bang ke pewar no la pen 5 pen ko 5 kilometers an ke la 10 kilometers per kilometer ke la bang ke black topping 5.5 retaining wall doji drain doji lalu lapen dak pen bang ke hu ompanai lapen ke Birsingki Rongjangphong an lo lapen hu la puke am tering pen puan nang tiar bombana ki chini lo la sotowara bang ke la ke 5.7 lapen ke la sotowara bang ke kilometer thongkera ke thok lapen ke la sotowara bang ke retaining wall doji drain doji lapen ke 3 coat black topping doji WBM doji sotang kam bang ke chekojon great rokomo rathan Chinthong pen himari rongphar Carbon Long Life